afiafi i le toe amatalia ai o le tautua faaauau a lau Blue Wave TV, aemaise o le polokalame ia, o le Tautai Ae ma le Manuia Faiva o si o tatou atunuu, Tautai Ae ma le Malo. Ia, ou te iloa foi ua tau vaeseuga lena foi vaiaso, ia e le toe na ma le laina ia i le tatou polokalame e pei ona le i faaauauina mai ai e tusa ai o lona atoatoaga e pei ona masani ai. Ia, ona o tulaga o le valaaulia foi o lou tagata faatauvaa, ia, aua foi le faamoemoe sa palefeagai ma le malo ma fanau foi o aoga maualuluga i le tauvaga ua masani ai o le Polyfest i totonu o Aukilani nei po o Aotearoa i Niu Sila. Le ala la lena na afua ai ona pei ona tau otooto atu, ia aemaise foi o nai tuafafine sa tau e auina atu le otootoga o le polokalame ia, i nai aso sa le mafai ai ona faataunuuina atoatoa. Ui o lea, ia, faafetaia le agalelei o le Atua o lea ua tatou toe lumafesilafai ma gafetau o le soifua. I le lagi e mama e le o le taape o papa, soifua laulelei i lau mata ma lau fofoga o le fiafia, ia ae le o ataata fasia. Faatalofa atu ai ma ofo alofa atu ai Asiata ia te outou Samoa le atunuu pele i le loto, le agaga ma le faamoemoe. Ia, aemaise foi o uo ma paaga mamae a le tatou Blue Wave TV, aemaise lava o lenei polokalame o le Tautai Ae Manuia Faiva o si o tatou atunuu. O le ala lea na afua ona ou faaigoaina le polokalame lenei o le Tautai Ae, leaga o le taua ia, aemaise foi o lona taimi lea e faataunuuina ai i le ta o le 5 i afiafi o aso taitasi o le vaiaso mai le Aso Gafua i le Aso Faraile. Ia, e fetaui tonu lava ma tiuga aemaise foi o sailigamalo, fetaaloloaiga o le tautua a Samoa, po o fea lava. Se tagata e pei lava e amata lana galue i le taeao, sifo loa le la, ia ua tatau foi ona ae faiva o lena aso. Ona o nei ona po ua alu faasoloatoa i le 24 itula, ia ae pei o tatou ua i le natura masani o le olaga tautua, o le faanaeae o le la, ia seia ioe, faasifo, o i ina e pei e fua mai ai le fuaitau o olaga tautua ma le olaga sailimalo. O le mea lea, faamalo le tautua, faamalo le galulue i lo tatou atunuu. Ua maea le weekend, tele ma le anoanoai o vaega sa tutupu. Ioe. Ia, pei ta te tau le fia talanoa foi te. Faamalo atu. Ioe, e le gata, ou te fia talanoa lava au ia i le Polyfest a le fanau. I le gagana, aemaise foi o tu ma aganuu. Ia, e i ai taimi ta te fiafia ai nei mea o taaloga lakapi foi taimi ta te faale fiafia ai tele. Ia, ou te le o iloa foi la po o fea na tua i ai taaloga. Ia, pe na malo ia le pulu, pe na malo Wellington, po o ai na malo, ta te le o fia iloa foi e taita. Ia, sa e le faavavine, e le mea la e faalii pe a faiaina lau au. Faamalo atu Samoa, ia te outou uma o lenei foi aso Gafua e faatutugata i le toe foi ai feau ma tiute ma galuega, ona sa manaia a faapea la na malo mai le aoga. Ioe, na manuia mai taumafaiga a nai outou alo ma fanau i le Polyfest, toe sau toe manuia ma taaloga a lauau o le Super Lakapi po o le NRL. Ia, ua kilua e fia evaeva e le laufaumalu te e au e faigaluega ae fai mai, e, ia, kipi foi le aoga ka mai ke tatou o i tai se makafaga. Ia, e pule lava se tafune ia i le la o lona sa. Ae o le polokalame ia e faamalo atu. O fea lava le, o a foi au fuafuaga sa feagai i lenei aso, faatalofa atu Asiata ma ofo alofa atu ia te outou uma i le vaega o le afiafi i le amatalia o le tatou polokalame. Faafetai foi i sauniga o le aso ananafi, manaia le upu folafola aemaise foi si o matou ekalesia. Ou te fai faamalo ma faatalofa atu i si ou tama faaleagaga, susuga i le faafeagaiga Pastor Waiter Fata ma le fale Melody aemaise foi o le nofo a alo, ia ma nisi o ou tama faifeau. Tele lava nai ou tama faaleagaga. Uiga o lau tala e le gata ou te faauo, ia ou te taua lava, leaga e matua ia te outou le tuu i tulaga o le galuega a le Atua. Faafetai i tou tatalo. E i ai le tama faafeagaiga ia Aumua, Tovia Aumua i Papatoetoe ma le faletua. Ioe, faafetai. Ia, ae foi le mafuta mai e le gata i lea o tatalo foi, ae talofa foi i si ou tama faaleagaga i le susuga i le faafeagaiga ia Tuigamala. Ioe, Filemoni Tuigamala, ia, ma le faletua e mafuta mai West Auckland. Ia, o nai au toeaiina malolo manumalo, ia, ma Sunu Tumapu, e faapea foi la, ia, Tanielu Mamea. Faatalofa atu foi i le susuga i le faafeagaiga ia Maafala Lima ma le faletua i Nai Otara. Ia, e le gata foi i lea, o le susuga i le faafeagaiga ia lea sa i le matou i le Polyfest i le le sa Fialii Matau, ia la e alii sole o taaiga o susuga ia Fialii Matau, o ia foi o le puleau talavou a le Ekalesia Metotisi i West, le mafuta foi i lenei vaega o le afiafi, aemaise foi o le faletua, faafetai i le mafutaga. Ia, aemaise foi o nisi o faafeagaiga ua le taua outou suafa. Talofa foi i le susuga i le faafeagaiga Galumalemana, Veni Marisa ma le faletua ia Annie Leganteileo, Pastor Tagaloa Vaatupu Sefo, faletua ia Nai, Tuliatu, Pastor Tuliatu ma le faletua ia Seti lea mafuta mai na i lalo i Hastings. Ia ma le tele ia o au o le matua anoanoai o nai au uo faafeagaiga. Ia a misi lou suafa e le faapea ona ua galo ma tulaga, ae le o lilo i le silafaga a le Atua. Faatalofa ma ofo alofa atu ai i lenei vaega o le afiafi, aemaise foi o misionare o i latou o lo o talaina le talalelei. Faafetai i latou tatalo, faafetai ia i latou alagaina o le manumalo ma le alagaina o le salamo ia i faiva o lo o outou feagai ai. O le faatalofa faapitoa foi o i latou o lo o mafuta mai luga o le polokalame o le tautai ae ua ou misia lava outou. Ua ou misia nai ou tinā ma tamā matutua o i latou e fiafia i lenei polokalame. Faafetai tele i latou tatalo. E afiafi lenei ma le tatou polokalame, ou te manao o le a tatou foi lele focus pe tatou te tilotilo maoti lava i le tauvaga lea sa feagai ma le fanau o le Polynesian Festival po o le Polyfest, lea sa feagai mai i aso e fa, lea sa faataunuuina i le vaiaso na tea nei ma le faaiuga o le ina ua lautogi. Manatua foi, na ua outou silafia, Sola Manurewa ma le siamupini i aoga tuufaatasi, Rewa Hard, ah. Ia, ua fiafia foi Manurewa i lenei tausaga. Tulaga lua ai Avondale High School i aoga tuufaatasi, lea i ai tama ma teine, ae tulaga tolu ai le Kolisi Maualuga i Otahuhu, pe a faapea o lea na misi ia te oe, na o le top 3 lea ou te auvatua. I aoga a tama, po o aoga lea e na o tama e leai ni tamaitai. Sola ia Kelston Boys ma le siamupini o faafiafiaga tuufaatasi i aoga a tama, ona tulaga lua ai laia lea o De La Salle, ioe, Kolisi o De La Salle ia matou i Magele, ia po o Papatoetoe. Ae tulaga tolu ai ia le Kolisi o, ai le sa tu tolu, St Peters, le sa tulaga tolu, maua le tulaga tolu, faasologa lena o aoga a tama. Ae o aoga a tamaitai, o lea na siamupini mai ai le aoga a le tofa Tauanuu, susuga i le faiaoga, Makoli High School, ioe, clean sweep a Makoli. Manaia faafiafiaga lelei uma aoga na tauva. Ia, ae e pau lava foi. Tulaga lua ia, o le, o le o tamaitai lea lea e tau fenumiai ia au o le, o le, o le tulaga lua ma le tulaga tolu. O lea ou te iloa na maua le tulaga o Maslin. Ou te iloa po o Maslin sa tu lua ia ma le, ma le aoga sa tu tolu. Ia ona o ka ika foi e moi a. Pe le leaga ai ngā aoga i Samoa e le i aoga. E tau le iloa uma foi ia igoa o aoga. Ua aoga foi le Polyfest. Ia ua tatau iloa atu ai ma le tele o igoa o isi foi aoga sole. Ia aua e pei o St Dominic's isi aoga, o Paradine, o nai aoga ia o Maslin. So o ni aoga o aoga ia lea na tulaga lua ma le tulaga tolu. Na i luga uma o le i le iuga i luga o le Radio Samoa na i ai aua o i latou. Momoli foi le faafetai ma le faamalo i le auaunaga a le Leitio Samoa sa o latou faasalalauina, aemaise foi le ESP, ia, i le faasalalauina o le tauvaga. Na ala i ai uma i luga i ina, pe a faapea e te fia silafia mai lava i tulaga na ausia ma i latou na manumalo i categories taitasi. Manatua, e i ai foi le manumalo o le sasa, manumalo o le mauluulu, taupati i le sili kulua kutolu, o le ulufafo ma le ulufale, ia, pese o le aso, taupou ma le manaia, e i ai uma lava manumalo o vaega faapena, ia, aemaise foi o lona tuufaatasiga i lona aofaiga lautele. Momoli la le faamalo ma le agaga faafetai tele i fanau matautia. Tailo i ai ou te le fai atu lau tala lenei, ona e faapito manu ia tasi pe ta te tau fai faaauau agai i o le polokalame lenei a Aotearoa. Ae o le upu moni, ou te le iloa pe i ai nisi tauvaga i fafo atu ma nisi o atunuu, ia e oo lava foi i si o tatou atunuu i Samoa, e tutusa ma maeu ma tapenaga aemaise o le tulaga laualuga i ai faafiafiaga a le fanau nei, lea e faatino i le Polyfest. ese foi le level ua i ai le tulaga o latou foi tapenaga. E ui o lea, faafetai tele, aemaise foi o tauvaga tautalaga. O le vaega lea na pito sili ona ou fiafia ai. Leaga o se vaega foi na matua mamae ma pele ia te au a ou aoga foi i Samoa. Ia matou foi taimi i matou tauvaga i Samoa. Ae ou te faafetai au i le Atua ona o le fanau aemaise o i latou na filifili e fai ma sui o latou aoga e i tauvaga tautalaga. Malo lava le faatoatoa, malo. Faafetai le saunoa, faafetai le tautatala ia te outou le fanau i a outou tapenaga. Malo lava ia te outou faaalofa i o le faiva. O fiafia i le amataga o le tatou polokalame, a o tatou i ai i le amataga o le polokalame, o le tatou malo foi la pe a maea le tatou malologa, o le a tapa le fofoga o le polokalame o le Polyfest po o le tatou Pito Samoa i le fola foi lea, le fetalaiga ia Lemoa, o ia foi o le matua faiva o le faatofalaiga o aganuu ma gagana i le aoao i Aukilani. Ia i se taimi e maliu mai e faasoa i luga o le polokalame e tusa ai o le faamoemoe sa feagai ai. Ae fia faafetaia tatou kamupani lagolagosua, major sponsors, le Tasi Market, aua ne i galo o lea foi ua toai taunuu nisi o tatou oloa mai Samoa, aemaise foi o tatou i'a ma tulaga faapena. Asiasi i tatou faleoloa e le gata o West Auckland i Massey, ia e le gata i lea o GI faapea foi Papakura, aemaise foi la o le tatou Tasi Pasefika, le Tasi Pasefika Cafe lea i ina i GI. Asiasi atu i ai mo sau faatauga. Le gata o malu taeao, ia a o taumafataga foi vaiaiga mamafa o le aoauli ma le afiafi. Pacific 40 ma le Talofa Voucher, momoli atu faamanuiaga o le aso soifua o le Afioga i le Tamaitai Pule ia Falute Talailene, atoaga o lona 40 tausaga, o le Afioga i le Faletua po o le Pule o le Pacific 40, ia, aemaise foi la o le Afioga i le Tootoo o le Manino, le Afioga ia Leaupepe Tele Junior Talailene. Pei o lea e faatafao le manamea lona 40 tausaga i Fiti. Ia, happy birthday, faamanuia atu le polokalame mo le aso soifua o le faletua. Ia, aemaise foi lau Afioga a Leaupepe. Ia, faafetai i le auaunaga le Pacific 40 sau voucher aua faatauga mo Samoa. Ia, le gata i lea, faafetai tele i le Pacific Easy Money Transfer i le auaunaga lafu tupe ma tala tupe, le gata mo Samoa, ia, aemaise foi o aiga, ia, ma nisi o i atunuu i fafo. Faafetai i le auaunaga aemaise o le lagolagosua. Maota Samoa Service Stations i Vaitele, faafetai tele i le tou lagolagosua. Le gata i lea, o le Samoa Tourism Authority. Aua ne i galo afifio i Samoa, ia ua e le fia nofo i lou aiga ona ua tu munaua ma tulaga uma faapena, o lo o avanoa tatou fale mataaga, ia, i le Ofisa o Tourism, mafai foi ona e faafesootai ai, mafai ona latou refer atu ia te oe, ia faletalimalo aemaise foi o fale mataaga e aoga foi mo aiga toatele pe a faapea ua utiuti ia avanoa i tua i aiga ma nuu ma afioaga. Nisi na o tatou kamupani lagolagosua e fia faafetaia i le polokalame ma le auaunaga. E i ai se faalavelave lea e tulai mai i Samoa i le Aso Ananafi ea. Aso Ananafi po o le Aso Toonai lea na tulai mai ai le pasi lea na lavea mai na i Fagaloa. Ia, ua i luga uma o le social media pei ona fai atu, ua tuai le lipoti a le aufai news, ia ae vave lava le aumaiga i luga ona o le soifuaga ua tou soifua ma ou ola ai i le vave o upega faatekonolosi i nei vaitau. Ae faafetai i le Atua e leai se isi ua maumau ai le soifua i le faalavelave lea. O lea e maua mai faamatalaga i latou na vaai i ai i le taimi na tupu ai ma nisi foi na i totonu o le pasi. Ia, e atagia mai ua motu taofi o le pasi. Ua, ona o lea pei na molimau nisi na taumafai lava le ave pasi e tau fai se faiga e taofi ai. Ia, manatua e tou te tau loa auala o Fagaloa e leai lava se aveave fou e ao ai sana aveave i i. O le uiga o lau tala, e le po o le a lou fia polo, ae afai o lou taimi muamua e te alu ai i auala nei o Fagaloa e ae i luga taamilomilo pei e faatua-lima foi pe o le tavio a le gata. Ia, e te itu tamatau pe a faapea e te alu atu e te alu i Fagaloa, e te itu tamatau e te tepa i le mauga, ae te itu agavale e te tilotilo atu e lilia loa i lalo o le vanu tele tele lava. Uiga la o lau tala, ia ou te masani ai aua leaga ua tele tausaga o ou tuualua i Fagaloa ai foi nai ou tuafafine foi e talagafa i ina i nai tagata mai Fagaloa. O le uiga la foi o le faamatalaga, ua ou masani la i lau fealuai atu ma ou vaai ai i le auala lenei. O lea ou te vaai atu o le pasi a si o matou nuu i Laulii, Tuisamau. Ua leva le auaunaga lea, tulaga i pasi, o lea foi ou te vaai atu ua tele ia finagalo faaalia, e, po o toe sefe tatou pasi, aemaise foi o nisi o tusitusiga i luga o nusipepa, po o toe sefe tatou pasi laupapa. Ia, o se faalavelave matuia lava lenei ua ou mai le tele foi o tausaga, ia nisi faalavelave sa tutupu foi ia i falepasi lava a le Tuisamau, peitai, ia, e pei o se faalavelave matuia lava lenei foi mai ni tausaga e tele, o lea faatoa toe tupu lea. A o le faafetai i le Atua o lo o mai le lipoti i Samoa e leai se soifua maumau ai. Ia, e ui lava o toatele i latou lavevea, silia i le 30 le pasese a le pasi. O le fesili la lena o lea e tulai mai, pe faamata o toe saogalemu tatou pasi laupapa? Ae ia te au, ia, ou te le tilotilo au i le saogalemu leaga pe laupapa pe uamea pe, a, po o le a lava, pe uga pe tioata, e taei uma lava, tulou le faafofoga a le atunuu, e masofasofa ma malepelepe uma lava pe a oo lava ina tuga. Ia, o lea tatou te i atunuu i fafo, o fea o sefe mai ai pasi foi ia pe a oo ina, tulou, na matua mataavale ia e fau i apa, a, o uamea o a uma mea uma. Ae a oo lava ina matua saoasaoa e magumi mai lava luma e sau lava pipii matua, tulou le faafofoga maua. Ae ia te au, ou te le fesiligia po o le sefe o pasi laupapa leaga e leai lava se mea tau taavale ua sefe i sona 100%. Ae o le vaega e tatau ona tulitulimatai, o afi totoga o taavale ma tausaga o taavale o lo o faaaogaina. Ia te au o le ki lena. Po o lelei ma faamaoni le service ina o taavale. E lua faalavelave e tutupu ia te au ia i lou talitonuga. E lua mafuaaga mai le tele o isi faalavelave eseese, ae pei o le two major reason o faalavelave. Muamua, le sefe le taavale. E le o se le sefe la, aua e leai se pasi, e leai ma se talaaga o se lavea o se pasi laupapa a Samoa ua masau masau lava, tulou lava, lelea ese le fale i le savili. A faapea na e maua se vaega faapena, ia na e tago lea e toe faamanatu mai ma faasao mai lau polokalame. Ae mai lou olaga ma le ma mea na ota faalogo ai, e le i i ai se pasi ua ova le masau, la e alu i luga o le aualatele, a ua te i le ave pasi i le lelea ese o le faalo o le pasi pe lelea ese le taualuga o le pasi. O i ina la e ala ai ona ou fai atu, ou te tau le au i le mau lea e faapea mai o le le sefe o fausaga laupapa, leai. Ia o le a faapefea ona toe le sefe fausaga na fofoa mai ai tatou? Ioe. Ae o faalavelave lava i lou talitonuga, e lua lava mafuaaga taua, e le taua ae mafuaaga tetele e afua ai ona tutupu faalavelave. Muamua, faaletonu ia tulaga o le service ina o taavale. A ou talanoa i mea ia, e aofia ai taofi, o le afi, o pau, mea uma faapena. Tusa o faalavelave lava na, o le vaega lena, muamua lena. E le ona o le fausaga o le taavale, a o vaega ia e faatotoga ai ia mea moomia ona taua, pei o pau, o gaki, ia o tulaga faapena, o taofi. Faulty lava mea foi na le vaega muamua lena. Lua, o le matua mimita le mafaufau o le avetaavale. Ia, pau lava na o vaega. O nisi vaega foi e le alu alu lava, solo mai le mauga, alu alu lava, palasi mai le laau ma mea faapena. Ia, e isi ta te fai mai o mea faalagi, ma, ia e le o ni once in every blue moon e tupu ai na ituaiga mea. Ae e also lava e come down i le faatofalaiga a le avetaavale kinaga i lo o la e lologa ma tafega ma savili, ae fai lava le malo vale ia ma alu. Ae o le uiga o lau faamatalaga, ina ua tilotilo atu ma molimauina le faalavelave lea, faafetai i le Atua e leai se soifua maumau, talosia foi, e leai se isi o le a maua ai se mai tumau. O le faafetai lena, ia, ae tatalo foi i le Atua. Ia, ae ona o le tatou taimi, tatou te faasoa ai i se isi taimi i le mataupu lea, a o le tasi lena o faalavelave tuga na tupu mai Samoa. Tatou atu i le malologa, foi mai, faafeiloai le tofa le moa i luga o le polokalame. Talofa lava Samoa, faatoa foi nei ma lau oto galuau i lou maumaga lea i tua i. A faapea e tausaili se luau aua foi ia toanai o le Aso Sa ma aso taitasi, e te maua i le tasi make le tatou luau felesi a faatoa oto mai le sau. Sosoo mai ai i le itu lea, O le tatou fai palagi. Felesi lava foi. Na o mea felesi ia ke maua i le tasi maki. Le gata i lo le tatou talo Niue lea, o le kama mai Fiti. Talo piniki foi lele le pink taro. Number one, pe a piiniu ai la, e o faatasi ma le tatou luau. Maua foi tatou maukeni, so o se ituaiga sizes. Manatua foi, e mafai ona fai ai faausi, fai ai kuka eseese. Liliu mai le itu lea, le te silasila mai ai, agiagi eseese. Malie ia, o la e sioki le agiagi i Samoa, ave ni agiagi mo le taimi lenei i lou aiga. Maua ma le tatou popo e fai ai lau peepee i inei le tasi make. A faapea foi e ke augata e valu le popo, e i ai foi le apu peepee. E maua foi e tatou fasimoli gaosi mai lava e nai tinā ma tamaitai i Samoa, lea ua faatauina i so o se ituaiga lanu, so o se ituaiga manogi eseese foi. E le gata i lea, faupa foi le tatou fanuu Samoa. Le tama sasā o a lea e aoga mo gasegase, ia aemaise foi o le faailaina o lou tino, faapea foi tatou samagāpea. A o lo o maua foi le tatou lega. Tou silasila mai, o le tatou Samoan turmeric, po o le tatou lega. Le gata i lea, o le kama lea o ava. Manatua, taimi o le sama, lea ua alumia le tatou ava. Oo mai laia i le vaega mo le fanau laiti, maua le tatou vai o le fulu. Maua le tatou vailafa, ai o le kama lea le sue e le toatele. Ia aua o nei foi vaitau ua matua piipii le mageso o le tino. Maua ma le tatou magesia mo le fanau. Ia aemaise foi o le tatou vaitale, ia o le vaifiva, so o se ituaiga vai mo le fanau e te maua i nei le Tasi Market. Samoa, e tasi lava le faleoloa e te maua uma ai oloa uma nei, na o le Tasi Market. Tasi Market, the taste of Polynesia and your affordable local. Talofa lava Samoa, o auaunaga faale-soifua maloloina nei e te maua i le auaunaga a le Pasifika Family Health Group. E latou te faia tui puipui mo le Koviti ma so o se faamai. E latou te faia auaunaga lautele mo aiga. E faataunuuina foi follow-ups i so o lava se taimi. Latou te faia auaunaga lautele faale-soifua maloloina. Tulaga i gasegase o le suka, le gata foi lea o gasegase o le faaii tulou, e fesoasoani foi ina ia faaitiitia le taumafa tapaa. Latou te aaoina foi pe kiliva atu medications mo lou aiga. Latou te faia foi social service referrals, food banks, le gata i lea o le auaunaga a le MSD faapea le WINS. 5 Waimahia Avenue i Manurewa, Weymouth, ia po o le 136 Queens Road i Panmure. A faapea e le mafai ona e afio mai, e mafai ona matou o atu i lou maota, pe te valaau le numera lenei o le 0800 332 203. Le Pasifika Family Health Group, number one. Mwah. Ou te ofo alofa ma toe faatalofa atu Samoa i lau maimoaga lenei vaega o le afiafi ina ua toe taliu mai le tatou polokalame mai malologa masani. Ia, o le polokalame o le Tautai Ae i luga o le tautua ma le auaunaga a lau Blue Wave TV i si o matou ofisa lava i Manukau nei, pei ona ou faailoa atu i le amataga o le polokalame lenei. Ia, o le a tapa atu lia i le tata ma amiamifaga le faatofalaiga ma le utaga mamao a i latou o e na o latou lipoia ma faapolokalameina ma tuumatamagaina fuafuaga a le Polyfest. E le toe tau faailoaina lenei tauvaga aoga maualuluga i loga i totonu o Niu Sila nei, aemaise lava o si o tatou pitonuu i Aukilani. Ou te fiafia e faailoa atu o lea ua ma faatasi. Ia, ma le tofa ia Palauli, o le faautaga ia Lemoa Henry Fesuluai, o le matua o faiva, o le faatofalaiga o gagana, ia aemaise o le aganuu Samoa e le gata o faauluulu i ai mea tau gagana ma aganuu i le Iunivesite Aoao i Aukilani. Ia, o ia foi o le aao tusitusi o le mafutaga a faiaoga atoa o le gagana Samoa, ia ua faaigoaina foi o le Fotu o Malama. Latou la nei lea e faapolokalameina ma auga o aute ai ia le tulaga i le muaauina ma le taiuluina o fuafuaga aemaise o le fola Samoa po o le aai o Samoa i le Polyfest lea sa faataunuu nei i le vaiaso na tea nei. O le fetalaiga foi ia Lemoa, o ia foi o le faufautua o tulaga o mataupu tau tulaga i aganuu ma le gagana ia aua le tatou va i le Pasefika aemaise foi o Maori. Tele la le auaunaga o lo o feagai, ua iloga foi tausaga o avea ma faiaoga ia i kolisi maualuluga, ia lea la ua faasifo ai le tautua i tai i le Iunivesite Aoao o Samoa. Ou te fiafia e faailoa atu, o lea ua maua le ma fesootaiga i luga o le Zoom, ia mai lona ofisa i tai i le Iunivesite tele i Aukilani. Faatalofa atu ma ofo alofa atu i lau faautautaga, Palauli i lenei vaega o le afiafi. Ia, vaai atu foi lenei taeao manino o lenei afiafi i lau susuga i le Alii Faasalalau. Ia, vaai atu foi lau fetalaiga i le Vaimalae, le tausiga ia Samoeleoi ma mamalu ia te oe le Alataua. Ia, faafeiloai atu foi i le agaga faaaloalo i le Afioga i le Alii Pule, aemaise foi le ofisa mamalu o le tatou auaunaga i le Galumoana po o le Blue Wave, ia ma le aufaigaluega mamalu. Aemaise foi le faafofoga maua mai ma le silasila paia maualuga o le atunuu i le aufaigaluega totofi, tupu ma tamalii, le faafalepoluga, faletua ma tausi, aemaise foi alo ma fanau. Ia, faafeiloai atu i le ava tele ma le faaaloalo. Ia, suafa manumalo lava o Iesu Keriso ta te feofoofootai ai. Ia, e ui lava ua alu lenei vaiaso atoa o ta lululima ma o ta militino e tusa ai foi o le faamoemoe. Ia, a o lea e vaavaai atu i siutila ma ulula o lena e tumau le agalelei o le Atua. Ou te fai atu alii e vaivai uma alii le toatele alii, a lea alii ou te vaai atu i lenei foi aso gafua alii o le a alii e matua malosi a. O le aasa le uamea i lenei taimi a Lemoa? O lea e aasa lava le uamea i le vaitaimi nei e le i faapea a mea ua maua atu. O tu foi ma aga foi ia na tuufaasolo i tupulaga, ia pei o faamanuiaga na le maua e si o matou foi itumalo, vae atu le talaulua Asiata. Ia, leai, e malosi lava pei o le a eto le tagata e piimau i le Atua. Ia, o le agalelei foi ia o le Atua le maua ai foi le malosi. Ia, aoga foi ia ia faaleagaga i le aso ananafi. E pe ua maua ai foi sisilaga malosi ma sisi foi faamalosiau aua feau ma galuega. Ioe, ona ua ou fiu e vili le telefoni a le tofa ia Tauanu i lenei aso. Ia, ou tausaili atu foi i si ona i si o latou laumua, pei e le o, o le ala la lena ua ala ai ona ou afea le tulaga i le malosi. Ia, lona uiga matua vaivai lava ia, ioe, alii mau Ia, faletolu. Tailo i le, tailo i le pese ua nana e faafofoga i le pese i le ee mai i luga o fale o Faamasino. Ia, ou te le o mautinoa po o le mea ua taumafa fualaau a toeaina i lenei taeao. Ia, ae o le toeaina, ia, e usu po lava i le 7 lava i le taeao. O le polokalame lava lea a lea toeaina, e ta le 7 mai o i le laumua. Ia, e le faatamala e amata ai le tapena. E faamoemoe. Ia, sa maua foi tala, e nei foi ia se latou foi mafutaga sa fai ina ua maea i o i le laumua i le Aso Toonai. Ia, e pe faatea ai foi ma faaali ai foi sona finagalo fiafia i le faaiuga aemaise foi le taumafai a le fanau. Ei, faafetai. O le toeaina alii e le o le tootoo lea ou te vaai e faaaogaina e le tootoo ai, ae pei se, pei se vaega foi lele e tau toe feliuai ai le tofa a le toeaina pe a oo ina ou vaai atu ua tuu lona muaulu i luma o le tootoo. Ah. Ia, o le tootoo lena ua vaai atu e o taimi foi ia o la e tau tomanatu le toeaina po o faapei ni suiga mulimuli, aemaise lava taimi o faafiafiaga. Ia, a oo loa i le taimi ua i luga le malae, na ina e silasila i ai, e lei e alu le tootoo fai loa i le loto le, ia le faafiafiaga o le toeaina. A o vaega foi ia e tomanatu ma feliuliuai ai le faautaga, po o a foi ni suiga mulimuli lava ae le i o atu i luga o le malae ia le au faafiafia. Ia, ma te faatalofa atu i le susuga i le faiaoga e le toe tau faailoaina. Ia, le toeaina o toeaina i le tulaga o le gagana, aemaise foi o aoaoga o le aganuu, ia le faautautaga ia Tauanuu, ioe, Sialii Malietoa, Tapu Sitagata, ia, aemaise foi o si ana aoga, ia, e sufi lona loto i le tele o taimi. Ia, malo foi fai o le faiva mo le toe malofaaga i le afiafi. Ae se i ta afea lau faautaga le moa e tusa ai o le vaega na ou faatalosagaina ai lou auai mai luga o le ta polokalame. Ona o lea faatoa to i tua Apolima faatoa maea atu le faamoemoe tele. O le tauvaga pito i tele lava nei a aoga. Ou te iloa i totonu lava ia o Aotearoa atoa. Ia ua lauvivilu ai 48 tausaga toe 2 tausaga atoa le 50 tausaga talu ona faaauau lenei faamoemoe. O le a tonu lava le moa po o lau tofa i le fofoga o le polokalame, o le a tonu le auga o aute o lo o taai i totonu o le faamoemoega atoa ma le manulauti o le auai ai o aoga e le gata o tauvaga tautalaga a o faafiafiaga. O le a le faamoemoega tele o lenei faamoemoe lau tofa? Ia, faafetai mo le faafesili. Vaai atu foi lava i le taeao ma le faafofoga mai paia maualuga o le atunuu, ia aemaise foi ia mamalu o lo o maua mai upega tafailagi. O le tali o le fesili, ia, e tele lava vaega o lo o faatauaina, e tele foi itu o lo o faamamafaina i le tatou tauvaga, ia po o lea foi faatasiga. Ae pei o le itu e fia avatu ai foi ia le faamanatu, o le amataga lava o lenei faamoemoe ma le faavaega, ia, e nisi foi ao o toa o le Pasefika, aemaise foi, ia, na auai ai foi nisi o tupu o le atunuu ma tamalii foi faleupoluga, ia, i lenei foi tauvaga, i le uluai tauvaga sa faatino. Ia, tailo pe sa e maua na fetalai foi Tauanuu, o ia foi sa i ai foi i ai i le uluai faatasiga lea, sa auai foi faatamaitiiti aoga vaeatu le faafofoga mai o le tofa Tauanuu i lenei tauvaga. Manatua foi ia le vaitau lea o le 76, ia po o le vaitau le 60 le 70, i suiga na ae foi ia lena vaitau, le taumafai o teena o pulega faakoloni, aemaise foi ia le faailoga tagata. Tatou te le toe natia ia vaega i tala faasolopito ma tulaga na auai mai ai. Le i leva atu foi na fai foi le faatoesega a le Malo, ia, i nisi foi o tatou aiga sa aafia i, ia, i suesuega foi o alii ma tamaitai leoleo i lena vaitau. O le faataua la o le faasinomaga, taumafai saili ni auala e faataua ma pele ma taofiofimau pea ia tu ma aga masani, aemaise a o i fafo atu o nuu ma afioaga, aemaise o atunuu e soifua ma ola mai ai le aitaumalele mamalu o le atunuu i nei Aotearoa. Tatou talanoa pea i nei Aotearoa. Ia, aua ua vaavaai atu foi i lena vaitau, ia, i nisi foi ana tau amata mai le vaega lea, o pe ua le faatauaina lava e Pasefika, Pasefika. Ua malosi foi ia ia tu ma aga faapapalagi, le a taotaomia ai le faasinomaga Pasefika. Le faatauaina o le Pasefika, o lona faasinomaga, o lona nuu, aemaise o ona mamalu tauave. Ia lea la sa amata ai loa e na foi tupulaga se faamoemoe, ia e ala i siva ma faaleaganuu, ia o faatauaina o siva taitasi na amata e na o le fa lava aoga, ia o Magele, o Hillary, ia o Aorere, faapea foi ma Western Springs, ia po o le aoga lea ua taua nei o Waiōrea. Ae le i faapea na i ai lava se malae a Samoa, pe na i ai se malae a Tonga, na faafiafia faatasi, ma le ae faafiafia i aoga. Ia na sa uluai siamupini ai loa Magele i lena tauvaga. Ia alu ai, alu ai, ia ua vaai atu ua tupu ma ola ua faatauaina. Ia mafuaaga loa lena ua vaevae ai loa i malae, ua tofu lava le gagana ma le atunuu, ia ma le malae e faafiafia ai. Ia lea na amata ai loa ona faatauvā loa ia aoga aoga taimi lena, e le i ai ni vaevaega o aoga tama, teine ma tuufaatasi, tasi lava le tauvaga malae Samoa. Alu ai, alu ai, ua vaavaai atu foi, ua tatau ona laasia foi se isi tulaga, mafuaaga loa lena na toe fai loa tauvaga tautalaga. O le tofa sa i ai foi ia i nisi o taitai, pei ona i ai Taiulu, le tina ia Toealusulu Brown ma Melegalenuu, talia foi ia o fautuaga foi ia o nai tama sa i ai i lena vaitaimi. Ia, ou te le mafai ona ou tau atoa atu nisi o suafa o ia latou na amataina. Ia, a o fautuaga o nai ia faiaoga ma nai tupu foi o le atunuu, ia e tatau foi ona vaai, ona vaaia le faatauaina pea o le gagana. Pe ua mamapo tele le siva, ia ae faapea ia ona faataua le gagana, ia lea la ua ae ai foi ia le tauvaga tautalaga, ina ia mafai e le fanau, ia ona gagana mai ma faaaoga le tatou gagana. O le, e le i leva atu foi pe o se mea foi lea o le faaiuga o le, i le va o le 95 agai atu i le 2000, sa amata loa ona faataua loa le taumafai faaaoga na o le gagana Samoa i tatou malae. Aua ne i toe faaleogalua pe lua gagana e faaaoga. E faamalosiau lava ma faamalosia ia le taumafai foi ia ina ia faa-Samoa uma lava fuafuaga. E le gata la i le malae, aemaise tapenaga, aua e lua i le tolu fonotaga e fai i le tausaga. E tasi le fonotaga e fai i le maea atu, e fai ia Novema, e vaai atu, e amata foi ona tapena i nā aoga, avatu faasilasilaga aemaise foi nisi suiga. E oo atu i le fonotaga i le amataga o le tausaga, ia e toe feiloai ma toe lesitala, ia ma fai ai loa le sei o faafiafiaga. Excuse me. A o nā foi fonotaga, sa masani ona fegagui. Ia, a o le finagalo lava si tinā Toeisulu Brown, faapea foi le tinā ia Melegalenuu, e le mafai ona tatou faapea e faataua le gagana ma le aganuu i siva, ae omai loa faa-Samoa. Toatele foi o le fanau, ia, e le mafai foi lava ona malamalama. Ia, e faitio mai foi isi o faiaoga ma matua. A o le matou lava pitolaau ma le matou foi ia taumafai, ia, e faa-Peretania, e titi taimi faaaoga le faa-Peretania, a o le tele o le tele o le taimi, ia, e taumafai lava e faataua la ta gagana. E pei o le faamoemoe lena, o le faamoemoe e ala mai i siva ma tauvaga faafiafiaga, tauvaga tautalaga, se auala e faataua pea e le fanau le faasinomaga. Le faasinomaga o le tupuaga aemaise ia o latou foi pito Samoa, aua ua toatele i nei, a le a faapea ua le e le i soifua ma fananau nei i Niu Sila, ia o e isi ua afa Samoa, afa Maoli, ia ua vaatu lava, ia ua tele foi ona tala tatou gafa i nisi foi a motu o le Pasefika, ia ona o lava ua tatou i ai i nuu ese. Ia e pei o le se faamatalaga lena e tau ona faamatalaina atu le afuaga o nei tauvaga ma le galuega o lo o taumafai pea le tatou Komiti e faataua. Le faaaloalo lava. Malo faafetai. Faafetai lau fetalaiga le Moa. Manaia, manaia tele aua ou te iloa o le toatele o i latou lea e faafofoga i le polokalame o lenei afiafi, o lea la faatoa fagua ma matoa manino le manatu o le vai i le auga tonu na afua ai ona faatofalaiga ia le au puputoa ma le au tulatoa. O i latou foi o e sa i ai i le amataga, ia, aemaise foi o lo o i ai lava foi ia, ua e taua ma e afea le faatina, ioe, e toe momoli atu ai alofaaga i luga o le polokalame i le faatina i nai, ia, le afioga ia Toesulu. Ia, o le taimi alii o kakou alii o le Alataua alii. Ioe, ia, ia Toesulu Brown, aemaise foi la ia o le afioga ia Melegalenuu. Ioe, a Sam. Ia, e tusa ai foi o le tofa ua ae, ia, e pei ona e faamapueina ma faamanino. Lau fetalaiga le Moa, o a ni vaega na e maitauina e oe, o se faafetai foi po o se tulaga i sau silasila e 3 fia tausaga, pe 3 ea tausaga, pe 2 tausaga lea na vasai ona e le gata o le faalavelave na tupu mai Kalasitete, na taofia faafuasei ai, ia, sau ma le Koviti ma tulaga uma na i ai. O a ni luitau na tau faapolepole ai le polokalame ina ne i mea ane ua toe apaka faigata, ua te i ua iva, ua le fia auai ni aoga. E mafai ona e tau fetalai i le vaega lea, o a ni nai faafitauli na feagai i lea vasa na ui mai ai? Ia, faafetai lava mo le avanoa. O ia, e le o i ai tele ni popolega i le tatou Komiti, ae sa mafaufau totoa foi na le i ai ma tou manatu mai le tausaga ua alu, ia ma mafaufau filemu pe sa i ai pe ono toe foi mai ni aoga, pe toatele foi ni aoga, pe toe foi i le tauvaga i le tulaga sa i ai. Ia, o le o luma mai o le Koviti, taimi o le Koviti, ia ma le uma o le Koviti, o lea ua tatou i ai i le uma o le Koviti, e pei o lea lava e faaeteetegata lava e tele o aoga. Ia, e le tio foi le Komiti o puipuiga ma le saogalemu. O tasi foi ia vaega sa mataitu pea i le Komiti, ina ne i afaina ai foi fuainumera o aoga e lesitala. Ia, e le tau fai atu, ia, lea na tatou vaavaai lava i ai i le le atoatoa o fuainumera aoga tuufaatasi, faapea foi aoga a tama, aemaise foi aoga a tamaitai. E masani e 35 le aofai lava o aoga e faafiafia. Ia, o le itu lena sa tau atu ai foi le popolega, ona e le i atoa se 30. Ae ui lava i lea, sa i ai lava aoga. O le isi itu sa matou talanoa ai, e ono vaavaai mamao i ai, e ono afaina ai foi le tauvaga, o le itiiti ma le puupuu o le taimi. Ona e ma, tusa a le o le vaiaso lenei, o le vaiaso fou e masani na fai ai ia tauvaga lenei. Ia ae ua tuu vave lava i le amataga o Mati, a o le tele o aoga faatoa ulu lava le o le faaiuga o Ianuali, vaiaso lona lua o Fepuali. Ia ae ia sa faapea foi lava o le isi foi mafuaaga ua le auai mai foi isi aoga. Matou vaavaai ai, ia i lau vaavaai ai i le tauvaga tautalaga, ia o fuainumera lava ia tausaga, tausaga taitasi. Ia e foliga mai e le o i ai tele se aafiaga, ae o lo o i ai foi isi aoga sa masani na auai, e le i auai foi a le faamoemoe, ia masalo ua fua Koviti, ua fua foi ia i le taimi. Ia ae sa manaia lava tautalaga. O lou faalogologo i ai a fua pe faapea na o le 3 i le 4, 5 vaiaso, a o nai alo ma fanau, ia sa tapena i faiga o tautalaga, e le faigofie. Faatasi ai foi ma nisi o feau masani ma tiute masani aemaise o mataupu i totonu o aoga o le lotu, o a lava isi luitau o lo o feagai ma alo ma fanau. A o le quality lava ma le maualuga o tautalaga, tapenaga, ia te au matua sili mamao i le la tausaga. Tailo pe sa e silasila i nisi o tauvaga tautalaga i le la tausaga, ia, vaai atu foi lava le faafofoga mai i alo ma fanau ma matua ma aemaise foi faiaoga. Ia, sa tau i ai le faanoanoaga ona e pei e le i i ai le tulaga maualuga sa i ai i tausaga ua alu. Ua atagia lava le aafia o alo ma fanau i le Koviti. Vaivaiga foi lele o le oo mai o le Koviti ma fai vasega i luga o upega, e ese mai le faiga o vasega i totonu o le potu aoga. Ia sa atagia lava i le la tausaga. Tausaga lenei, ia, ou te tautina atu lava e au ia i lau ia faalogologo ma le molimau, ua toe foi lava i le tulaga sa i ai. Ia, o le 9, 10 ma le 11, 11, ia, ua amata foi lava na ese le tulaga, toatele foi sui. Lava na e tau mai, ua amata na faataua ma matua i ai le mafaufau o le alo o le atunuu. 12, 13 ma, ma tautalaga le saunia, ia, ua vaai atu foi e au lava ia, ia nai suiga ua i tulaga o le siisii i luga le gagana, aemaise foi o manatu ma le auiliiliga e mai o pine ma faamaoniga i tapenaga. Ia o tauvaga tautalaga le saunia, ia, masalo o ia ua le i fa e le o lautele foi ia le vaavaai foi ia o alo ma fanau i nisi foi o vaega pei ona i ai le tusiga igoa, aemaise foi luitau i le Iunivesite. Ae e atagia lava ia manatu nei tolu i tautalaga uma lava, e faataua pea o siosiomaga Samoa i totonu o aiga, o nuu ma lotu. Ia, o le tulaga lena sa matau i ai. Masalo foi ia, ae foi ua maotele i tua foi fesili, ia ua le vaavaai foi fesili i se tulaga e masani ma fiafia ai mataupu e talafeagai ma le fanau. Ia, o le agaga lava ia, ia aua ne i faapea ua i ai se mea ina ia faateia, o ia, ia tapena, a ia faateia ma taumafai e lui le mafaufau o le tama ma le teine sui tauva, ia aua foi le agai i luma ma faasoa mai ni finagalo e uiga i autu o tuuina atu. A o tulaga tau faafiafiaga, ia, o au ia ou te le i tau o se tulaga lea o i ai. O la e maualuga, maualuga le ae silasila i ai i leo, silasila i taga, aemaise foi le gatasi, ia, o togiga o aoga taitasi. Ae puupuu le taimi, toe ua leva foi e le i faia ni ia vaega. Tuuaia ia le le faia o tauvaga, ae o le tele o le tausaga sa fai mai online pe fai luga, fai vasega i luga upega, e le maua se taimi faataitai faatasi. Ia, tatou talanoa i le faasoa atu foi ia o nisi o faiaoga i tua atu o nei tauvaga. O le malie ia o faafitauli ia po o mea o lo o tutupu i le isi aoga, o la e tutupu foi ia isi aoga. Faataitaiga, ua vaavaai atu foi le puegatā ma le aogatā o fanau. E le o se tulaga foi lele ona o le vaivai o le fanau, ona ua tele foi ia le va lea o aafiaga o le Koviti. Le tulaga maualuga sa i ai foi lele i le vaai faafaiaoga, vaai faaosiva, ua le tutusa pei o le mea sa i ai tausaga talu ai, ia, ona o aafiaga ua le masani foi ia nisi o fanau. Ia, ma matou foi aoga, matou talatalanoa ma nisi faiaoga, ia, vaeatu lava le gutu ma le afi, ia, toe se upu ua toe ia te au. Ia, e migi uaua o isi. Ia, o isi foi ua afaina ia tuli ma o aafiaga lava ia. Peitai ane i le tatou vaavaai i le tauvaga, e le i atagia ia tulaga. Aemaise lava le puupuu o le taimi. Ia, e avatu lava le faafetai i susuga i faiaoga. Ia, pei o lau tala fai soo, e le faapea o le fatagafai o so o se upu e tauteu ai le va lea. A o le agaga moni lava, o le faafetai faiaoga, faafetai ia Ausiva, aemaise alo ma fanau, tautiga, tapenaga o nei faafiafiaga ma nei faamoemoe, le faigofie. Ia, o le tapuaiga foi ma le lagolago o matua. Ia, e pei o le taua foi a lena, le taumafai foi a le tauvaga, ia e faataua ma amanaia foi sao o ia foi vaega. Pei o se talanoa atu lena. Malo. Atu le faautaga, Siata. Faafetai le Moa. Po o lau susuga i le faiaoga o le gagana ma aganuu i le University. Ua manino foi auofala i se vaega ua e afea e tusa ai o le faamaninoga o le faatauaina, aemaise foi, ia, o nai vaega na o le suiga, e le i aafia o nai suiga na vaaia ina ua maea mai le during the Koviti, taimi o le faamai, ia, ma le maea ai o le faamai, ma le toe foi ai aua ou te au i lou finagalo, ia, o se avea o se tagata muamua mo sou avanoa muamua ua avea ai foi ma filifili e le Komiti e fai ma se tasi o faamasino. Laualuga tele le tulaga na i ai tauvaga tautalaga a le fanau. Manaia tapenaga, ioe, ou te iloa foi lava matua, faiaoga ma vaega uma o e na fesoasoani. Manaia le pei e stand out ai i lau tilotilo, mai le 9, 10, 11, 12, 13. Manaia ia o le vasega 12 i le matou vaavaai. Manaia ia. Ia, ou te lagona e le faapea foi ta te fai atu ua faapito manu ia tasi, ae te iloa lava, o le manaia o le pronunciation a tamaiti, le tauina ma le faaleoina o upu, ia, ma le lē tautoai o le sooga o laina, o le sooga o manatu, o le fesootai o manatu, paleni agai i le autu. O le isi foi vaega na matou, no'u matau ai au matou talatalanoa i ai, o le manaia ia o le tulaga e koneki pe sootaga lelei le folasaga ma le, ma le, ma le manatu autu o le, o le, o le ulutala. Aua e i ai le isi, e i ai foi isi tamaiti, ae aoga foi le ta faasoa faalauaitele le moa aua o lea e faafofoga matua. Taatia ia le pito laau o faiaoga, aua ou te iloa le tele lava o lauga e tele ina tuuavanoa faiaoga e fesoasoani ai matua ma aiga. E a foi, e aoga foi la le faafofoga mai a matua, e i ai le isi taimi e aumai e le tamaitiiti le folasaga, atonu e te faapea o se folasaga papae i le faanofo malie o se, o se, o se, o se faamoemoe, ae i lena lava folasaga, e le o talafeauga ma le manatu autu. E le o talafeauga. E tasi la lea vaega e tatau ona toe silasila ma tagatagai ai ia nai matua. Ia o le tuualalo ia aua o le tatou vaa e fau tele, e leai se isi o faapea atu o manaia foi lenei avanoa lea e faaleo atu nai vaega na matauina. Aua a faapea e te alokasi ai lava ma e, a faapea e toe tofi foi lau tama e toe lauga, oi e toe tautala e tauvaga tautalaga o le tausaga fou, a o lea lava e te taumafai e alo i le ape foe a lea masani. Ia, atonu o na e misi ai nai point e ono siitia ai lona tulaga, ae ua aoga le faamanatu a le ta polokalame ma le faatalanoaga, ia, i nai matua. Ia, tautuaga foi. Te iloa le mea na ala ai ona ou fai atu lau tala e atagia ese ai lava le vasega 12. O le tele o i latou nei pe a toe silasila nei ia le mamalu o le atunuu ua agae available i luga o alaleo na o latou faasalalauina. Tama ia na ona omai lava, e le i tele ina papae ni folasaga faaleaganuu. Na ona omai lava pei e papae mai lava e toe, e pei e toe, e toe folasaga mai lava i le autu. Ina ia toe, ina ia tapena ai o latou manatu foi lele. A o le sili o nei mea uma, o le manaia ia le moa ia te au o le faatofalaiga lea na ae i le mea o le tautalaga le saunia. O le manaia ia ia te au, e toeitiiti lava, o le tama tonu lava lena na e sau mai le loto o le tamaitiiti. Aua e pei o isi, o isi tautalaga, o mea o lea e tapena mai tua. Ia, e i ai foi isi tamaitiiti lea na faatalanoa mai luga o le, a, le ala, le, le, lea na fai mai faafetai i ona matua i Samoa i le, i le tapenaina mai o lana tautalaga ma vaega faapena. Ia, o le, o le vaa e fau tele. Ae o le fesili lava ia e fesili ai le mafaufau tatou nei o matua Samoa. O le a le maualuga o le silafia e le tamaitiiti o lana gagana i aso faisoo? A, o le a tonu lava le maualuga o le silafia e le tamaitiiti o lana lava gagana i aso faisoo? Ese mai i se mea e avatu e te tapenaina mo ni vaiaso po o se masina. Lea la na afua ai na ou look forward ai i le tulaga lea i tautalaga le saunia. Kama foi e na o lau, na o lau folasaga ma lau, ma lau faamavaega e faaekekapega, a. Ae o le autū lava e avatu, na o le 2 ea pe 3 minute e te tapena ai. Ia, pigi loa. Manaia ia o lena. O i ina la na tatou vaai foi ia. Ia e ui lava o a tulaga o autū, e le mafai foi ona tatou, na tatou faapea atu ona o autū ua, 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 leaga a tatou alu lava i le, i le, i le tulaga ma manino ma le tulaga mama, o autū uma lava la e faa-Samoa. E le o faa-Peretania ni autū. Pe umi pe puupuu, o la e faa-Samoa. O le uiga lena, ma o le anofale tonu lava lena o le manulauti lea, o le a le silafia e le tamaitiiti la i ai o lana gagana ma lana faa-Samoa. Ae faafetai lava, ia, le moa o le vaega o lau faasoa lea i le tulaga o le tā. Ae o le fuafuaga i le gagana ma le, ma le e le tautele sau sau tilotilo i le i tulaga o faafiafiaga aua ou te iloa ua o tatou tagata talegia tele. A o a ni fuafuaga o le a foi sau silasila mamao lau faautaga lau susuga i le alii faiaoga o le gagana po o le matua faiva o gagana, a o a auala e ono mafai ona tatou faaauau ai pea le uga'i o tatou fanau e tau tatala faa-Samoa, e le gata o le malamalama, ae ia tau tatala ai i le gagana Samoa i aso faisoo. Ia, faafetai mo faafesili. E, o se fesili foi ia e taua e mafaufau totoa ma loloto ai foi ia e le gata o taua nei, ia aemaise foi ia ia matua, aiga ma susuga i alii ma tamaitai faiaoga. Ou te iloa foi ia maea foi tauvaga tautalaga ma tauvaga faafiafiaga, ia sa pepese ai le aso Faraile ma le aso Toonai, ae gagana i ai le aso Lulu ma le aso Tofi. E uiga i auala ma manatu, aemaise foi fautuaga e aua foi le taumafai le faataua ma le faaaloaloina foi o le gagana. Ia, e le o ia te au se tali ma se atoatoa, ae nai vaega ua ou maua mai ma nai fautuaga ua ou maua mai i taumafaiga a alo ma fanau, ia, ma le vaavaai faitele foi lele i le tatou galuega o lo o fai. Ia, o nei mea uma e amata muamua lava i totonu o aiga. E loto i fale lava lena muamua po o le fale aoga muamua lena na saunoa ma talanoa ai foi nisi o le fanau i ia aso ua alu. Ia, o le o faalavelave foi faaleaiga, o fuafuaga faaleaiga, o le o i le lotu, o tulaga uma na, aua o le isi vaega taua o Ekalesia i inei i Niu Sila, o lo o faatauaina gagana. Ia, o le taumafai foi lava o laumua ma aoga, le isi foi na vaega e vaavaai atu i ai, aua e taua foi le latou sao, aua le galuega lenei. Ia, ae le gata foi lea, ia o lea ua amata ona avea le tatou gagana ma mataupu. Ia, e o le upu moni lava e masalo Solomua ia tatou le vaavaai i lalo i le avea o le tatou mataupu. A o le mataupu o lo o i ai gagana Samoa mai lava i aoga amata e tau i le kolisi. O le a faapitoaugafa lau tala i le kolisi ma le University. O le gagana foi lele e aoao atu i tagata e le malamalama i le gagana Samoa, o le second language learning. A o le faamoemoe ma le vaavaai atu a faiaoga, o tamaiti Samoa ia e le nonofo mai, e moomia foi lava le fesoasoani. E lelei le tau tatala, e lelei le talanoa, a o le isi vaega lea e taumafai le tatou mataupu i totonu o aoga, le faatauaina foi o le gagana tusitusi, gagana faaaloalo, gagana faafailauga. E le faapea o le a tatou faamamapo tele i gagana o lauga, ae taumafai ia vaavaai i tomai ma agavaa eseese ma itu eseese o lo o i ai ia le faaaogaina o la tatou gagana. E taua foi ia ia fesootaiga o upega a tafailagi, aemaise foi o alaleo eseese e latou te fesoasoani malosi. O le mea lea e taumafai e faataua, o le faaaoga faaaso faisoo. Ia faaaoga le gagana ma faamasani le faaaoga le gagana, ia aua ne i mamā, pe i ai le lagona foi lele e mumusu ai le fanau, ia tutusa le faaaoga o le gagana i totonu o aiga, aemaise foi la e faaaoga i totonu o aoga. E le faapea o le a tatou teena le gagana Peretania, leai, e taua, taua tele. A o le agaga lava ia, taumafai e ave pea ia gagana e lua, faataua pea gagana e lua, aemaise faamamafa pea le gagana muamua o le tama ma le teine. Tele foi isi polokalame o lo o i ai, isi aoaoga. Ia lea le ia po o le laumua foi lea le lupe fofo i Vaoese a lau tofa. O i ai foi ia vasega i o le Centre Pacific Languages. Centre e le o ni aoaoga foi ia pe o i ai kolisi ma university e tau sue ni faailoga, a o vasega o lo o fai ai faasoa, o lo o alofi atu foi le mamalu o le atunuu, saili ai foi le iloa. Ia, o, e tele foi ai auala, le ua uma ona talanoa mai foi ia alo ma fanau, e mafai lava ona tatou faaauauina, a o le itu taua, muamua ia, e tatau lava ona malamalama le tagata i le taua o lana gagana. E iloa loa le taua, o i ina loa tatou te iloa e mafai ona faaauau ma faamamafa, faaaoga so o se faamoemoe, so o se nofoaga ma so o se vaega o le soifuaga. Malo faafetai, faafetai i lau faautaga le moa, po o lau faautaga palauli. Ou te iloa le atoaga lena. O le tali foi lena e le faapea e te tau faapoipoi le faautaga. O le te fetalai, a ua tau lou mafaufau i le tafatolu lea, o le tafatolu, o le uluai tafatolu lava lea e tatau ona amatamea i le gagana Samoa, o lou foi lea talitonuga, ia aemaise foi o e foi na tatou solisoli mulivae mai ai, le au tulatoa ma i latou foi o le faatofa manino o le gagana ma le ma aganuu. O le tafatolu lava lea, aiga, ekalesia, ia ma aoaoga. O le tafatolu lava lea, ona tatou o loa laia lea i le nuu, o le nuu, o le tatou practical field lea. I mea o nuu, ia o Samoa, o lou afioaga, o lou nuu, ua i ai tatou faasinomaga, a o a tatou nuu lea pei tatou te nuu i ai nei, e matua i ai le tuu, ekalesia. Ae e ese mai la le practical field le ekalesia, ese mai lava aoga Aso Sa ia ma tulaga e faafaleaogaina ai ma faafailele ai le gagana. Aua o le upu moni lava le moa, e faigata foi na tau alo le foe o aiga matua, aua a tau aiga o matua ma, e faigata na alo le foe pe a faapea atu foi e faapalagi le aoga Aso Sa. A, e te ioe i lau tala lea e fai atu. A, e faigata lava na tatou taualoa le foe pe a faapea o lea e fai le tatou kapu i totonu o lota fale i lata fanau. E te ulufale mai loa i le tatou fale, aua ne i ou toe faalogo a o toe ganu se tamaititi. A, le tala lea faataitaiga o tala a matua. E faigata la na ola lena mea pe a ulufafo atu e alu i mea a le autalavou, ae o atu, na o le ganu faasoloatoa o taitai autalavou. A, le tate, o tatou foi, o le aoga foi lea o le faasoa faamatai, aua e tuusao foi le tala i le isi taimi. A, e le aloalosaina, aua o le tamilimili foi e afua ai na, ae o le alofa ia o le tuusao o le savali. E faigata foi la ona alo le foe o Ekalesia ma aiga pe a faapea ua alaga e to lou pulou, oi, e i ai isi Ekalesia ma faiga aoga Aso Sa e matua mamapo lava le faa-Samoa. A, e le mafai foi la ona alo lua le foe lena, pe a faapea o atu i aoaoga, tulou lava e le o faapea o faasino, e o atu, e tausolomua i le faiaoga le ganu. Ia, ma e tausolomua foi tulou i faiaoga ma le aoaoina e le o lelei foi le faa-Samoa a le faiaoga latou ia. Ae a tutū faatasi la ia le pea tolu lea, aiga, ia o aoaoga faalotoifale, faaaoga Aso Sa i mea aoaoga a le autalavou, ia ma mea o aoga laiti i totonu o le o aoga Aso Sa, faatasi ai ma aoaoga i fale aoga. Oh, e matua e pei lava foi lele o le e ai le amo uta, toe sau toe ai le amo tai. Ia, atu, pei e tago atu o le a le tulaga i talanoa ai o la e tau fai tapui uma itu ia. Ia, e faauluuluola ai, ma alualu ai i luma. Ia, le taua o le gagana Samoa a nai a tatou alo foi ma fanau. Ona o le ta taimi, ia, manaia le tulaga sa i ai le iuga foi, aemaise foi e ui lava e le mua uma ni vaa. Ia, ae e i ai foi le anava a le au faatofalaiga e fai mai e le o le manumalo a o le tausinio. Ia, e toe oso foi le la, atonu foi o lea ua vaavaai atu. Ia, o nisi aoga e ui ona o le utiuti o le taimi o tapenaga, ae pei o le a faatili a latou foe mo le tausaga fou. Ia, lafo atu lenei avanoa faasifo e faamaea ai sau faautaga, ia, aemaise foi o momoli foi le faafetai ua maua ai le avanoa i luga o le polokalame. Ia, faaleo ai foi lou agaga faafetai, aemaise foi o le tulaga na faasifo i ai le faamoemoe o le Polyfest i le tatou Fale Samoa. Ia, faafetai foi lava ua sina avanoa e toe fai sina faamatalaga puupuu ma faaleo ai foi le faafetai, ia, aua foi ia faamoemoega ua maea atu. Muamua faafetai Asiata, faafetai foi lava mo lenei avanoa faaauau, ia, mafai foi ona faatalanoa lou faatauvaa, ia, ma ni vaivaiga ia sa taumafai ai le faafoeina o le tatou malae. Ia, maualuga foi lava i lau vaavaai ma lau matau foi lava i lenei afiafi, ia, aua le ta polokalame se i fai foi le leo ma fofoga taumolimoli o nai tina o le Komiti ma le Komiti sa feagai ai foi ma le tatou tauvaga. Ia, o le faafetai masani lava sa avatu i lea aso ma lea aso, tou afioga i Faamasino, aemaise foi ia lavaloa matua sa afifio ma talaao atu i na foi aso e molimau aso e fa. Ia, faafetai foi lava i susuga i faiaoga ma ao siva, ia, o e foi sa tapenaina tautalaga a alo ma fanau. Ia, e le itiiti foi le sao foi lava o matua o lo o tapuai mai fanua pei ona maua atu foi i nisi o ala alaleo. Ia, o le latou fesoasoani malosi foi ia alo ma fanau, aemaise foi ia o susuga i ni faiaoga o lo o nafa ma le vaaiga o au faafiafia ma e o lo o taumafai e aoina le tatou mataupu i totonu o laumua o kolisi ma aoga maualuluga. Ia, na avatu foi lava le faafetai tele lava i tina e Meleganuu i le mamalu sa afifio i lena aso i le taualugaina foi lava o le tatou faamoemoe. Ia, o le agaga lava lena, e le toe faasilia ai se faamatalaga. Ia, ua maua lenei avanoa mo e sa le auai, ia pe maimoa, a o lo o fai pea ma ki pea le latou foi telefoni po o upega fesootaiga i lenei polokalame. Ia, faafetai lava le tapuai, faamalo foi lava mo la outou lagolagosua i le tatou galuega fai. E leai tele se fautuaga. Fautuaga na ua uma ona tuuina atu e alo ma fanau. O nei faamoemoe, ia, e pei lava e tini taunuu i tauvaga. O nei faamoemoe e pei lava o le autu lava o tauvaga, tautalaga, tauvaga faafiafiaga. Ae le o mailoa i le toatele, na o matua o alo ma fanau faiaoga ia e le o auai, le tele lava o le latou folauga ma aoaoga ma tomai e maua. E alu ae alu ae le tautiga, ia e tau maua le fiugofie, ia, ae tele lava aoaoga latou te maua e fafo atu foi ma le faatauaina o la ta gagana. O tele foi ia o faiaoga i le taimi nei, pei ua amata ona faamatala le mafuaaga, mafuaaga o lea siva, mafuaaga o lea siva, o le a foi lea upu, ina ia taoto lelei i mafaufau o tamaiti lona taua. Manatua fanau, ia, o la e laiti lava ia mafaufau, a o le agaga lava ia i le tatou foi galuega faamatai, faafaiaoga, faamatua, o le faamalamalama. A malamalama loa tamaiti i lata ia galuega faafaiaoga, le faigofie ona toe liliu mai ma le aumai o lona loto i se taumafaiga. Ia, e vaavaai mai foi tamaiti i e o lo o taitai, a faapea o se taitai alofa ma se taitai faamama, faapena ona latou tali foi ia le manao o faiaoga. Ia, e le gata i le tali taumafaiga ia na tini ai, ae taumafai lava e faatino pea le faaaoga o le gagana. O au ia o lau lava moto tauave fai soo, e le taua se Samoa le lelei ma le sili. E le taua foi se Samoa le leaga ma le vaivai. Ae taua lava i le Samoa le vaivai taumafai. Tagata lava e finau, tagata e tausinio. E le taua foi ia te au o a tulaga. Taua ia te au, e leai se aoga na faatamala. E leai se aoga na o le o atu lava e faataunuu. Ia, e ui lava i tauvaga ma ia vaega, ae pei lava o le tapenaga ma le finau, o le taua lena ia te au. Ia, lea na tou silasila ma molimau ai Samoa, faamoemoe lena. Ia, a o le agaga, ia, e aua ne i lava tini loa i i ma uma i i. O le faamoemoe, ia, e lelei le faaauau e ala i le tatou galulue faatasi, faaauau pea ia le faaaogaina o la ta gagana, ia, aemaise foi i pese o afiafi, faitauga o Tusi Paia, ia le faatauaina pea o le fanau i gafatausi o latou foi tiute o faiga o feau, vaega uma faapena, o le taua lena o le polokalame se i toe fafagu, se i toe vaavaai ma toe iloa, ia o a foi a itu e tatau ona latou faatauaina, ia aemaise foi, ia o latou ia o avefua, o le a tauavea la ta gagana i le lumanai. Tatou faatalitali po o le a se iuga o tusigaigoa lea sa fai, pe toafia ua mafai ona faatalanoa pea talosia e le o pau le pasene, a ua i ai se suiga. A i ai se suiga, masalo le ai lena a matua, ekalesia, aemaise foi le soofau a aoga ma faiaoga. Ia, ne i umi, pau lava le agaga, faafetai lava Samoa i la outou galuega, aemaise le aufaigaluega, tatalo ma nonomanu aua foi se manuia o Samoa, ia le gata foi lea, ia tatou galuega fai i lea aso ma lea aso. Ia foi ia le faafofoga paia maualuga o le atunuu, fea se tafa o lo o maua mai foi ia lenei faasalalauga, ia e momoli atu alofaaga, momoli atu foi le faafetai, ia ma tatalo i le Atua ia faapena ona ia ona faamanuiaga. Alofa atu foi i lau tofa i le Vaimalae, agalelei i tiute ma faiva, le gata i lau polokalame, aemaise foi ia le vasega ia o lo o aoaoina ia ma faatauaina pea la ta gagana. Ia e tatalo pea i le Atua e maua pea lou malosi, ia aua foi ia na foi faamoemoe. Agalelei le Atua i le Komiti, aemaise foi ia aoga la alofaiva atu, talosia ia ua matafi ese le ao pogisa, o le mea lea e manaia ai le tua i le aso sa o nei tauvaga, ia se i aveese ai foi faanoanoaga o le aso Toonai, ia ae to malama o le taeao fou, ia ma maua foi nisi manatu fou foi aua lenei vaiaso, ia ua mavae lena vaiaso, ia ua toe amatalia foi. Te iloa isi aoga ia e le i maua le tulaga, lea ua amata ona tapena i le aso nei ia latou faamoemoe aua ia le tausaga fou. Manuia tele lava le tatou polokalame, a ou ola i le alofa ma le agalelei o le Atua. Faafetai. Malo le fetalai. Saunoa foi lau susuga i le faiaoga, po o lau tofa le matua o faiva, o mataupu tau le gagana, ia aemaise foi o le aganuu a Samoa i le laumua o le Iunivesite maualuga i totonu o Niu Sila nei, aemaise o Aukilani, le Iunivesite Aukilani. Ia, po o lau tofa foi po o lau susuga i le aao tusitusi o le mafutaga faiaoga o le gagana Samoa e le fotu a malama ia i Aukilani nei. Ia ua e fetalai, ia pe saunoa foi, ia ua taliga e fia logo ua mafai foi ona faamanino ai nisi o vaega ma mataupu. Ia afai sa faafesiligia e le mamalu lautele o le atunuu ma fia faalautele so latou malamalamaaga, ia lea ua sasaa faaoti le utu a le faimea. Faafetai foi o lou avanoa, e ui lava i le pisi tele foi, ia aemaise foi o le tulaga sa e tu ai i le foe, momoli foi le faamalo ma le faafetai ia i au tiuga i aso e fa sa palefeagai ai ma le fofogaina o le polokalame atoa, mai lava i tauvaga tautalaga i aso Lulu, Aso Tofi, seia faasifo i faafiafiaga a le fanau i aoaoga i le aso Faraile ma le aso Toonai. Ia, ua le ole lea pei o le tala i Poula. Ua e togi foi o se seu ua lagatila ua faapulou i le tualima faamalo fai o le faiva. Ia, leaga e le tio se isi laga o tama o le ua mea asa vaeatu Faasisina ma Saliva Maiava. Le levaleva ia Safale le Tauā ma upu ia Palauli tulouna foi, ia le toaiga o Tumua i Salafai. Ia, aua foi ia le taulaga o si o tatou motu la aulelei. Ia, o paia foi aua Tia ma Lua Manuvae, Tinousi ma Sua. Ia, aemaise foi o le falefia ma le fale Salafai o le Logopule foi ma le faitoaga. Ia, leaga o kama e fai mea mafai. Ia, afai foi e ta le pola ta i Tumua, ia, e leaga o oe o le tama a le fale, afio o Mataia, ia ae tainane foi le matua, ia, ia Tiufea, ia alaalatai foi Uge ma le augamalie o Manuleleua ma le Faleagafulu. Ia, tootoo e tausia upu Faleata, faafetai tele lava foi i lau faautautaga a le moa i lenei vaega o le afiafi. Ia, talo soifua i le agalelei o le Atua, taitai lou malosi ma lou soifua e faafualeva. Ia, momoli atu ai ma alofaaga o le polokalame i lenei afiafi i le Afioga i le Taitaifono, le Afioga foi i le Fuatino, Afioga ia Melegalenuu, ia, Asea Mulugia, i lenei vaega o le afiafi e tusa ai foi o le tiu faamatalaoa i fuafuaga uma, aemaise o le faatina Toesulu Brown, ia faapea foi le susuga i le faiaoga o le matua faiva foi, ia le fetalaiga ia Tauanuu, si alii Malietoa se tagata. Ma le tele o faiaoga, ia e ui lava foi o le a le tolaulauina ia le tele o outou suafa, ia ae e le o lilo i le silafaga a le Atua. Momoli foi le faafetai tele, aemaise foi o afioga i Faamasino, ia i le tauaga eseese na feagai ai foi i lena faamoemoe, ia ae sili o le faafetai, ia o fanau ma i latou o aoga sa feagai ma le tauvaga. E moni lau faautaga, e le o le manumalo, ia, e le o sai, e leai foi se isi e saili malolo, a o le sini o mea uma lava, aua ne i muta lou naunautai ma lou fiafia i la ta gagana aemaise foi o tu ma aganuu. Ta feiloai i se taimi, alofa tele atu, faasoifuaina mo lenei afiafi. Ia, Samoa, faafetai i le toe taliu mai o le tatou faatalanoaga ma le susuga i le faiaoga po o le tofa ia Palauli po o le matuafaiva o le gagana ma aganuu mataupu tau i le gagana Samoa i le Iunivesite i Aukilani, le fetalaiga ia Lemoa Henry Fesuluai. I luga o le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi, o lena ua tatala le ato a le tamaloa e tusa ai foi o le utaga fetalai, ia aemaise foi o le o lana saunoaga e tusa ai o tapenaga ma polokalame a le fanau, ia aemaise foi o le tau faamausaliina o le tatou gagana ma le aganuu i totonu o Aotearoa nei. Ia, e fesili lava i le aiga, e fesili lava i ekalesia, ia, aemaise o faleaoga. E le mafai foi ona fai pito tasi e aoaoga nei mea, aua pe aoga a le Malo o lo o faafeagai ma i latou, po o aoga foi a matou ia e tumaoti lava ia ma taumafaiga, po o a lava tulatoa ma le toatele o i latou o lo o latou taumafaia lenei tulaga i le gagana ma le aganuu. Ae afai e le ola mai le fale, tele lava la se faaletonu. Ia, o le polokalame lena i lenei vaega o le afiafi. Faamagalo se lamaga ua le tau tamalii lafo i fogavaa tele. Pe a ono fai atu, ua tele uma le anofale o le tatou polokalame i lenei afiafi. Se i tatou faamuamua e salani ma faaiu ai le faamoemoe o le fanau. Ia, taeao foi lea tatou toe saili atu i mataupu e pei ona tatou faatalanoaga mai Samoa ma mataupu lautele. Ia, ae mo lenei afiafi, ia, tatou afa tasi ia i le faatauaina e le fanau o le gagana ma le mimita i lou faasinomaga, ia aemaise foi o tatou tu ma aganuu o le tatou atunuu. Lagimaina lenei afiafi aemaise foi o le faasifo ai ma le alo atu i fuafuaga o le afiafi ananei. Ia tatou feiloai i le aso a taeao i le alofa ma le agalelei o lo tatou Matai Sili i le lagi, o le tou auauna lenei Asiata Falemalu. Faasoifua manuia lenei afiafi. Oh, wow. Oh, God, make you eh? Ah, just give me a second, eh? Hello? Auntie! Oh, mai uko. Sorry, uso. Ka ngai sen mai sau kupe ngai se ifa problema lunch ma okay. Baby, what do you want? Barbecue one? Barbecue, okay. Se fa mole, sorry. Thanks, man. Love you. Love to the family. Okay. Hello, Faku. Yeah, fa auntie. Barbecue? Yes. We have the barbecue, please. Talofa voucher. Thanks, Talofa voucher. You know how much I love you? No. No. Talofa. Welcome to Maota Samoa Service Station. Talofa. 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 Talofa! Ua i ai foi auaunaga i luga o le Pacific 40 ma le Maua app mo nai o tatou aiga o lo o alaala i atunuu mamao. Matou te fiafia e auauna pea mo oe Samoa. Faafetai le afio mai. We will see you again. God bless. Now that is beautiful. You think that's beautiful? Look at this. Nah, nah, nah. Waves without crowds. This is beautiful. No, this is beautiful. Come on now, this is beautiful. No, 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 no. She is beautiful. Well, how's this for beautiful? No, no, this is beautiful.